Cara dapat body ini, pertama kalian ke titik 3 ya, tunggu dulu. Ke titik 3 ya, ke titik 3 aku bilang guys, kalau ke titik 3 baru kalian ke tambahkan gambar, baru pencet yang kalian yang biasanya ini ya, baru itu ya kalian rapikan seperti ini, baru kalian bikin seperti ini ya. Aku udah bikin dan jadi maksud tuh tadi kalian tambahkan layarnya supaya itu nggak kelihatan wajahnya. Baru kalian itu ya, kalau sudah hapus, nah jadi deh kalian mendapatkan body baru. Sekian kali ini, thanks for watching.